Yeah, yeah, yeah. Here you guys, they making opium. This coming out like this, okay? See? Tej ces puas muaj txab na? Muaj thiab. Ntshe yog ntawd. Tais, koj nyuam qhuav hlais thawj zaug xwb los? Peb zaug los? Koj thaij kom dag ho mus, koj pem thaij qhov tuaj rau lub tsev, lub tsev teb. Mus thaij duab tib si thiab os. Thaij phauj nyob los tib si thiab. Teb yeeb lub seb mas, cov laus ib txwm ua teb yeeb ces ua li no lawm. Cov laus txoj kev nrhiav noj nrhiav haus nyob lub teb chaws no ces zoo li no. Zoo nkauj tiag tiag na. Ua zaub xwb mas tsw ha ntxiag xwb. Nkawd tseem mus de zaub lawm na, seb. Tiag tiag na, tuaj txog tej teb yeeb no mas tsw nroj yeeb ntxiag, tsw nroj tsuag ntxiag. Zoo mas zoo tiag tiag li os. Zoo nkauj tiag tiag, txhaj ntoo, tej mus ua pawv vas xa cia tej no. Tais, peb lub neej yav thaud los peb nyob, peb yeej nyob no peb yeej ua li no noj no haus xwb thiab mas.